Hola, buenas noches, bienvenidos. Bueno, hoy durante la tarde del domingo conseguí estos 4 módulos de memoria RAM, que bueno, son unas memorias DIMM de 64 megas, PC100. Son todas del mismo valor, o sea, son todas diferente marca. Pero tienen alguna similitud entre ellas. Por ejemplo, estas de acá tienen estos chips, 4 chips horizontales, haciendo un total de 64 megas. Serán de 16 megas cada chip, ¿no es cierto? Bueno, acá también se puede ver que dice 64 megas, 100 CL3. Bueno, y estas también PC100, y por acá tiene un número indicador, 64 megas. Bueno, la máquina esta justo que está acá abajo es la última en la que estuve trabajando, y por ahora solo tiene un módulo de 64 megas. Tiene 3 ranuras, así que quisiera ver si alguna de estas funciona, porque se ve que están avejentados los chips, como oxidado en alguna parte. Pero bueno, con una sola que funcione de estas 4, yo creo que ya va a ser una mejora sustancial para la máquina, que por ahora está funcionando solo con 64 megas y anda bien. La verdad que está buena, pero por momentos tiene como un arrastre y un uso excesivo del disco rígido, que por lo general significa que se quedó sin memoria RAM en ese momento, ¿no es cierto? Bueno, ahora lo que quiero es probar algunos de estos módulos, a ver si puedo actualizar un poquito la memoria de la compuesta, ¿no? Bueno, ahora tengo este asunto que es común, ¿no es cierto? Es conocido para todos, el famoso choclo de cables, que dificulta mucho el acceso, ¿no? Justamente allá abajo no se ven, en este plano no se ven. Ahí están las memorias, las ranuras de memoria a las que yo quiero llegar. Así que, bueno, voy a hacer una organización de cables. Ya que está, les voy a mostrar un pequeño tip para poder administrar de alguna pequeña mejor forma los cables estos tan anchos. Bueno, entonces es así el asunto. Estas cintas son de 40 cables, ¿no? La clásica, el cable IBE, 40 puntos. Bueno, entonces como tiene 40 cables, yo, bueno, conté 10, hice un tajito, ¿no? Ahora volvemos a contar 10, hacemos otro tajito acá. Entonces cada 10 hacemos un pequeño corte, y ahora vamos a ver cómo seguimos. Bueno, ahí tengo los 4 tajitos ya hechos, ¿no? Entonces lo único que resta hacer es ir separando el cable así en secciones, ¿no? De a 10. Despacio, es bastante simple, porque es como que va sobre unos carriles la separación del cable. Y bueno, ahora lo único que resta sería montar sobre el cable de al lado, así de esta forma. Entonces ahí tenemos como una especie de moño que se hace con el cable, y así se reduce un poco el tamaño de la cinta. Ahora voy a terminar todo este modelo, así vemos cómo queda. Bueno, a ver, voy a usar esta cinta común transparente,
para probar nada más, porque como la cinta aisladora suele despegarse, así que voy a probar con esta comuncita por las dudas. Ahí está. A ver, le voy a dar una vuelta poderosa. Ahí va. Fenomenal. Un poco bruto. Tendría que tener unas tijeras por ahí cerca. Bueno, voy a seguir haciendo. Espectacular. Ya que está, lo voy a cortar todo. Ahí está. A fondo. Ahí está. Totalmente desplegado. A ver, la tijera está acá. Perfecto. Así que voy a cortar unas tiritas. Perfecto. Entonces plegamos así. Ya lo veo. Ya lo veo. Este cable cómo queda. Espectacular. Espectacular. Buenísimo. Bueno, encontré un cable así, de este mismo estilo, pero con una cinta negra, como de goma, parecía. No recuerdo en qué CPU vino ese cable. Puede ser que lo tenga por ahí todavía el cable, pero me dio la idea y nunca la puse en práctica. Así que ahora que estoy haciendo retro PC estos últimos meses, me pareció oportuno. Y supongo que a más de una persona le va a servir este tip de cable. No está nada mal. Listo. Miren cómo reduce notablemente, considerablemente, el tamaño y el ancho del cable. Espectacular. Se puede hacer con todas las cintas, ¿no? Hasta con las de la disquetera también. Ahora voy a ver si se lo hago a este también. Y así queda bien organizado el CPU, claro, la parte interna. Bueno, ahí sigo despellejando los cables. Bueno, ahí está el espagueti de IDE, de cable IDE. Bueno, perfecto. Ahora solo me resta ponerle las cintitas y dejarlo así como este, más finito. Bueno, ahora le pongo la cintita y los voy a ir incorporando en el CPU que corresponde. Y voy a proceder a probar las memorias que era principalmente lo que quería. Bueno, ahí está. Los cables de esta forma
Miren la diferencia. Bueno, se puede ver, ¿no? De esta forma a esta forma. De este tamaño a este tamaño. Reduce considerablemente el espacio que ocupa, claro. Está buenísimo. Bueno, voy a ver de conectar. Así puedo ver un resultado visible, claro. Ahí está listo ya el asunto de estos cables, mucho más organizado y despejado. El cable, inclusive esta cinta de la disquetera, se redujo a nada. Estos sí, de que también eran bastante incómodos, no son más grandes que un Molex. Así que bueno, me habilitan un acceso ahora a la memoria, un mejor acceso a la memoria, claro, y al resto del interior del CPU. Está muy bien. Bueno, voy a probar unas memorias a ver si puedo actualizar un poquito mi compu y ya voy a ir terminando el video que bueno, era simplemente una actualización de memoria y terminé con este asunto de los cables. Finalmente probé las memorias, pude hacer pruebas bastante fácil, el acceso está bastante despejado, muy bien. Bueno, estas dos memorias funcionan, pero cuando pones a la par alguna se tilda, o sea que si pones dos juntas no son compatibles. No sé qué clase de problema tiene, pero cuando pones dos juntitas se tilda. Esta no funciona, directamente no funcionó, pero afortunadamente pude agregarle una. Ahí está la compu andando, por ahora está estable y bueno, fantástico, porque tenía 64 megas nada más y un poco que se arrastraba. Así que ahora voy a probar, voy a enderezar la compu, le voy a poner la tapa, los tornillitos y ya voy a ir concluyendo este episodio. Bueno, ahí está. Le dimos un poco de cariño a esta máquina. Hace unos días que vengo yo trabajando. Ahí tengo 128 megas. El Celeron. Y bueno, va tomando una pequeña forma más más organizada este retro conjunto de máquinas. Bueno, ahora voy a ver cómo sigo con esta maquinita. A ver, USB device. Bueno, vamos a ver cómo sigue. Ahí está, cerradita, prácticamente ya está terminada porque está completamente funcional. O sea, la disquetera funciona, el DVD, esto no es DVD, es CD, funciona perfectamente. El audio, que le instalé un sistema de audio en la webcam de la época. Windows 98 funciona excelente. Por ejemplo, adaptador de pantalla perfecto, USB tengo de todo, porque me funciona re bien la placa, que tiene muchos puertos. Toda la parte de multimedia funciona recontra bien. Tengo 128 megas de memoria, así que la verdad que la máquina me dio unos resultados óptimos. Voy a pasar un último rato de calidad con esta retro PC.
Esa gráfica. A puro proceso. Está lindo, ¿eh? Miren el celerón, ¿eh? Buenísimo. Ah, sí. ¿Qué pasa acá? Bueno. Oh, qué panorama horrible. Bueno.
juego. Así parece como el original. Yo lo estaba jugando de otra manera. Pero así en software. Render. Está muy bueno. Bueno. Ya me siento satisfecho, la verdad que me complace mucho ver la máquina. Voy a grabar la partida. Y ya me voy a retirar. Bueno, que tengan unas buenas noches y hasta pronto.